Assalamualaikum. Eh, sia lah ko, nyo awak sadang mangatam kayu. Sia tu, masuak, masuaklah. Eh, ado Inyiak. Ah, Nyiak. Eh, kau Piak Sarabi. Waalaikumsalam. Deh, sambuah eh anak Inyiak lai. Baa ko sabanyak ko anak ko, Nyiak? Bara urang amaknyo ko? Anak den banyak, cuman bantuak ayam kahilangan induak. Baa kok baitu, Nyiak? Yo, bini ambo ko kan barampek. Lahia anak tigo, ha, nyo pai. Lahia anak ampek, nyo lari. Lahia anak sambilan, nyo ejok. Lahia anak ciek, nyo puduah. Heh, jadi banyak bini Inyiak ko ruponyo yo. Alah, kacau Inyiak mah. Jadi nan tujuan kau kamari sabananyo manga? Aden maintai anak Inyiak nan nomor tigo tu, ah. Eh, yalah, yolah ka punduang anyuik kau lai. Kecek den kok lai ka maintai den kau kamari tadi. Bisa lo jadi bini den. Caliaklah, bantuak ayam kahilangan induak. Apak lai, bini tak ado. Hei, Inyiak ko batetele se mah. Ndak salah Inyiak mangecek ko? Eh, tanang se lah kau. Walaupun umua den lah gaek, arato den banyak, anak den banyak. Kok mati den bisuak, ambiak se arato tu dek kau. Indak butuh den arato doh, Nyiak. Aden nio jo anak Inyiak nan dokter tu se lah, ha. Eh, jo anak den dokter pulo dek kau, kutu banyak, baun-baun mancik. Bialah baun mancik, bisa dicemporoknyo bisuak dek anak Inyiak tu, tu mah. Ha, ilaha illallah. Yo lah, antah. Ah, tu baa. Anak nan nomor bara tadi? Anak den dek banyak, maragu tu mah. Nan nomor tigo, Nyiak. Ah, yo bisuak, bisuak, bisuak lah. Bisuak den kitahu kinyo. Kecek den kok lai ka mampalaki awak kamari. Ruponyo anak awak nan nomor tigo pulo nan nyo intai. Hah, yo ndak ka baganti, Mak Pajang. Anak denai 17, anan satu maliang sajo, anan duo nan lai jadi dotor, jadi dotor, nan 10 lai jadi sarjana, nan barompek pangangguran. Cucu denai 103, anan tigo maliang sajo, anan duo nan lai jadi insinyur, insinyur. 98 apa sih kerjanya? Kerjanya, kerjanya. Ada tentara, ada polisi militer, ada tentara, ada polisi militer, ada juga jadi buya, ada juga jadi buya, nan tak ado jadi buaya. Anak denai 17, anan satu maliang sajo, anan duo nan lai jadi dotor, jadi dotor, nan 10 lai jadi sarjana, nan barompek pangangguran. 12. Nan satu maliang sajo, nan duo nan lai jadi dotor, jadi dotor. Nan 10 lai jadi sarjana, nan barompek pangangguran. Cucu denai 103, nan tigo maliang sajo, nan duo nan lai jadi insinyur, insinyur. 98 apa sih kerjanya? Kerjanya, kerjanya. Ada tentara, ada polisi militer, ada tentara, ada polisi militer, ada juga jadi buya, ada juga jadi buya, nan tak ado jadi buaya. Anak denai 17, nan satu maliang sajo, nan duo nan lai jadi dotor, jadi dotor. Nan 10 lai jadi sarjana, nan barompek pangangguran.